Kannel i parmi bann zepis ki administrater e botanis Franse renonmen Pierre Poivre ti entrodwir isi Sesel an 1772. Kannel i osi en plant anvaisan e bokou i regard li konman en nwizans dan nou lanvironnman. In ganny propaze atraver bann zil tre fasilman, sirtou par bann marten e pizon Olande. Me dan lepase, son lekors e lesans oubyen delwil i ti parmi bann sours reveni prensipal pour pei. Zisteman, gouvernman in deside pour fer reviv sa lendistri. Pandan en konferans lapres sa semenn, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Madanm Devika Vidot, ti dir ki gouvernman pou met later a dispozisyon bann nouvo envestiser ki anvi envestir dan biznes kannel. Sa i nou size News Extra pour tanto. Byenveni pour swiv. Bonn apremidi tou manm lapres e mersi pour reponn nou lapel pour asiste sa konferans konsernan nou progranm pour reviv lendistri kannel dan Sesel. Sesel in pour plizyer deseni depi bann lannen 70 depan enormeman lo sekter touris. Menm si i vre ki sa sekter in vreman en pilye enportan ki'n permet devlopman nou lekonomi e lepanouisman nou pep, in osi touzour annan en frazilite ki'n rann nou pei vilnerab avek bann diferan levennman lokal ouswa global. Sekter touris in permet transformasyon nou lekonomi, sorti enn ki pirman agrikol pour vin enn ki lo labaz servis. In anmenn bokou loportinite travay e permet kree larises pour nou pep. Me malerezman, akoz bann miltitid lezot fakter ki enfliyans sekter touris, tel ki bann kriz finansyel, stabilite politik, sanzman klima e pandemi global, nou depandans lo sa sekter in rann nou lekonomi vreman frazil. Nou leksperyans aktyel avek COVID-19 i senpleman ranforsi sa pwen lo vilnerabilite, eskize, vilnerabilite nou pei akoz son depandans lo en tel sekter. Se dan loptik ede redwir nou depandans lo sekter touris ki mon minister pe travay lo en progranm diversifikasyon pour nou lekonomi. Enn bann lobzektif stratezik se logmantasyon reveni pour nou pei atraver ogmantasyon prodiksyon lokal pour leksportasyon e rediksyon lo lenportasyon. Dan en progranm global, nou pe travay anver revwar bann resours ki trouve lokalman, promot zot transformasyon dan bann prodwi valer azoute pour ki nou kapab valoriz sa bann resours e promot zot leksportasyon. Dan sa fason, nou kapab redwir demann pour deviz etranzer e atraver leksportasyon, ogmant lakantite deviz ki pe antre dan pei. Se lo sa baz ki nou'n idantifye kannel konman enn bann resours natirel ki pa pe byen ganny valorize an se moman. Kannel i ganny servi dan plizyer prodwi kiliner, medisinal e osi kosmetik, e i trouve an abondans Sesel, e alor prezant nou en loportinite ki pou ede diversifye nou lekonomi. Byensir, gouvernman napa lentansyon pour antre dan prodiksyon kannel ou menm bann prodwi kannel direkteman, me nou lentansyon se pour fasilit devlopman bann biznes dan sa sekter. Gouvernman i egalman okouran ki reveni dan sa sekter i pa enn ki pou desito depas sekter touris ouswa lapes, me plito sa progranm i enn ki pe demontre linisyativ gouvernman pour sezi en loportinite pour servi en resours ki ozordi bokou fwa pe senpleman ganny koupe e zete konman en lespes anvaisan. Parey mon'n fer resorti pli boner, lobzektif sa progranm se pour kree en nouvo sours reveni pour Sesel, an servan nou bann resours natirel. Nou realize ki senpleman tir kannel, eksport li koumsa menm, pa pou vreman valoriz sa resours. Alor, nou le ki dimoun ki antre dan sa lendistri i fer li avek bi pour fer bann prodwi valer azoute, tel ki lesans, ki kapab ganny servi lokalman, par egzanp par bann spa, ouswa leksportasyon atraver lemonn kot zot vwar en demann ki rantab. Nou osi anvi servi sa progranm konman en bon loportinite pour sansibiliz e ankouraz bann biznes pour servi bann fason inovativ e antreprann bann solisyon an servan teknolozi modern pour fasilit sa aktivite ekonomik. An plis ki anmenn deviz etranzer, en tel progranm i annan potansyel pour kree lanplwa, e pa selman dan retir kannel, me osi dan bann aktivite en pe pli sofistike, parey prodiksyon bann prodwi valer azoute, parey mon'n mansyonnen oparavan. Dapre nou progranm, an kolaborasyon avek Minister responsab pour Later e Minister responsab pour Lanvironnman, atraver Seychelles National Parks Authority, SNPA, nou le entrodwir en progranm avek kat opsyon pour lemoman. Opsyon nimero 1, se idantifikasyon later dan bann park nasyonal ki'n deza ganny fer, e sa bann morso later pou ganny met a dispozisyon bann biznes ki enterese pour retir kannel e transform li dan bann prodwi valer azoute. Pour sa opsyon, bann teren fini ganny idantifye e zot pou ganny met a dispozisyon bann ki enterese atraver en tender. Prosedir pour sa tender pe ganny finalize avek Procurement Oversight Unit, POU, e byento pou ganny pibliye. Opsyon nimero 2, Minister Later pe kontinyen idantifye bann lezot teren kot zot annan bann proze devlopman, tel parey Land Bank, ouswa bann lezot proze lenfrastriktir kot i annan sifizaman kannel, e sa bann teren ava ganny met a dispozisyon sa ki enterese, lo en baz first come, first serve. Trwazyenm opsyon, apre ki sa bann teren ki'n ganny mansyonnen dan sa premye de opsyon in ganny idantifye, i pou osi posib, anba sa trwazyenm opsyon, pour ki en endividi ki idantifye lezot teren ki propriyete Leta, i santi ki i annan sifizaman kannel lo la, si i enterese, sa dimoun i kapab fer en demann pour ganny akse avek sa teren. Dan sa lenstans, sa endividi pou bezwen fer son prop resers lo verifye si vreman sa propriyete i anrezistre anba gouvernman. Sa i kapab fer kot Registrar of Companies, kot Rezistrar Later, e soumet son demann formel avek sa sertifika ki'n idantifye met sa later. Katriyenm opsyon, i osi annan bann propriyete. La nou pe koz bann propriyete prive ki annan kannel lo la. Dan sa ka, tou i depan lo sa propriyeter li menm pour deside si i anvi eksplwat sa resours li menm, ouswa pas avek en lot dimoun atraver zot lagreman prive. Gouvernman i oule lans en lapel avek bann propriyeter prive pour antre dan lagreman e donn akse lo zot later bann ki enterese. E pour sa, gouvernman i pou la pour donn tou sipor ki neseser. Dan ka dezyenm e trwazyenm opsyon, bann ki en endividi i fer pou devret ganny fer an ekri kot SIB, e SIB i ava fer lyezon avek nou bann partner neseser pour alokasyon sa bann morso later. I enportan pour note ki pour lemoman, gouvernman pe permet sa bann aktivite retir kannel pour bann biznes ouswa endividi Seselwa. Avek mwan apremidi, i reprezantan Minister Later, Msye Ravi Valmont, reprezantan SNPA, Msye Selby Remy, e Sekreter Prensipal Departman Lenvestisman, PS Michael Nalletamby. E avek bann lentrodiksyon lo sa progranm, mon ti a kontan ouver lasal pour reponn zot bann kestyon. Eski zot in deza idantifye bann marse potansyel pour leksportasyon kannel, e osi ki bann landrwa, ki bann zil ki zot pe konsidere pour eksplwat kannel? Idantifikasyon later pour lemoman gouvernman in fer li lo Mahé pour lenstans. Byensir sa i en prosedir ki ongoing, e si demann i annan, nou bezwen regarde ki mannyer sa lapel ki nou pe fer i ganny resevwar avek lapopilasyon. Si demann i annan, nou pou bezwen al lo bann lezot zil. Me pour lenstans, idantifikasyon later in ganny fer lo Mahé. E apre sa, an se ki konsern bann propriyete prive, sa i ava tou depan ki kote sa dimoun i baze. Nou'n fer bann resers en pe global atraver Departman Komers, idantifye bann diferan marse kot i annan, tel ki Lanmerik, Lenn, Lalmanny, Pakistan, ki zot pe rod, e sa mon pe koz bann pli gro marse sa, zot pe rod toulede kannel, lekors e son delwil esansyel, son lesans. Nou osi dan larezyon, i annan SADC, COMESA, i annan bann marse, bann lentere laba kot i ase gran, Sidafrik, pour lekors kannel, apepre 3 milyon dolar par an. E son marse SADC li menm pour delwil, pour son lesans, i anviron 1.2, 1 bilyon dolar par an. Zis dan SADC, Sidafrik, sorry. Tanzania, i osi dan 127 milyon dolar. Bon, i annan bann resers ki nou'n fer global, ki nou pou prezant avek bann dimoun ki enterese pour zot. Me penetrasyon sa marse, sa pou depan lo sa bann dimoun ki zot pou idantifye kote ki fezab pour zot e ki pli enteresan pour zot, dapre zot bann negosyasyon zot a fer. So far, how many businesses are exploiting cinnamon at this moment? And also, exploiting cinnamon right now and say, like, it's something from the past. It's very, like, I think it's a very smart initiative, but at the same time, it's been a while since this was a popular practice. And also, to increase production, you need to increase labor. Would Seychellois at this point be willing to go through these hardships? Is there a way that you would be addressing or encouraging Seychellois to be taking up this job and not seeing it as a burden? And yeah, around that sense. A se moman, i annan anviron set ou sis ou set lakonpannyen ki pe antreprann sa, si mon pa, yeah, sis ou set, wi. Lafason ki nou pe vin ek sa progranm, e osi en fason kot nou anvi ki bann biznes i revwar bann diferan fason inovativ an servan teknolozi modern ki pou ed zot pou antre dan sa biznes. So, savedir sa bann letan kot, konnen, i ti vreman difisil pour fer sa job, ki, si mon kapab met li koumsa. So, nou pe tant pour ankouraz en pti pe pli diferan. Anmenmtan, nou osi anvi ankouraz Seselwa pour antre dan sa sekter, demann i la. So, nou pe reponn en lapel osi ki sekter prive pe met devan gouvernman, nou pe reponn sa lapel, nou'n tann zot vreman kler. E savedir, i demontre pour dir i annan sa loportinite, i annan fasilite, i annan resours ki sa bann biznes in vwar zot menm ki zot kapab antre dan sa biznes. So, lo sa kote, mon pa pou tro vreman konsernen. Mon zis ganny en pti klarifikasyon la. Wi, dan lalis lo lakantite dimoun ki pe eksplwat cinnamon, i annan sis ou set, be selman i annan enn pour le moman ki pe aktivman operate. Laplipar ti ladan pour avek bi eksportasyon, me selman zis enn an se moman ki pe aktivman fer sa laktivite. Mon kestyon i sort of anliny avek pour Josette. Lendistri kannel ti deza an operasyon dan lepase, back then. Dimoun ki ti'n envesti dan sa lendistri, laplipar ditan pa'n ganny sipor avek gouvernman, e zot in war zot pe struggle, e nou'n vwar ki'n arete apre. La mannyer nou pe gete, zot pe ankouraz dimoun pour vin dan sa lendistri, eski la sipor i, eski zot pou donn plis sipor, akoz bokou dimoun ki ti antre dan sa biznes dan lepase, swa zot in fayit, swa zot in give up dan milye semen. Rezon ki mon la avek zot ozordi, se akoz gouvernman i serye e gouvernman i la pour donn sa sipor. So sa i komitman ki nou pe fer anver sa sekter, sa lendistri. E sa linisyativ i al pli lwen ki zis sa sekter kannel. Nou anvi fer pase sa mesaz ki sa linisyativ pour nou se rod en lot debousman an se ki konsern koleksyon reveni pour pei. Nou pe pran sa vreman o serye e la i zis en komansman ki nou pe vin avek. Kannel i en resours ki an labondans, egalman i en lespes ki anvaisan. So, anmenmtan ki nou pou pe servi sa resours pour nou, konman en sours reveni, anmenmtan nou pou pe ed lanvironnman, kot nou pou pe kontrol sa lespes anvaisan. So, i vin en win-win situation. E desito, kannel i enn sa bann prodwi. Sa progranm ki nou pe vin avek, i enn ki form par en progranm en pe pli global, kot an menm tan i annan lezot resours ki pe ganny idantifye, ki nou pou al dan sa menm laliny avek. Se pa neseserman ki akoz in fay sipor, i en transformasyon ki'n arive dan lekonomi Sesel, kot sorti dan prodiksyon agrikol, se parey Minister in koz lo la boner. Nou ti en lekonomi agrikol e tourizm in vini e in kree sa mouvman dimoun ek lenvestisman ti antre dan tourizm akoz ti bokou pli fasil e ti zener bokou plis larzan. Of course, dan sa letan ti annan sa kantite dimoun ki ti antre dan servis, i pli fasil pour al servi dan en restoran, en lotel, bann lezot servis otour li. Donk se sa ki'n arive avek lendistri kannel. An konbinezon avek konpetisyon lo marse enternasyonal, kot ou dekonekte terib avek bann marse, sa lepok bato pa ti vin toulezour, konpran? So, i annan bann sitiasyon a lepok ti fer li mwens enteresan. Sirtou sa sekter touris ki ti pe devlop osi gran. Konnen an se moman, Sri Lanka avek Madagascar i parmi bann pei ki pli gran eksportater kannel dan lemonn. Petet ki mannyer gouvernman pou ed bann dimoun ki pou enterese pou fer Sesel ariv lo sa oter, akoz mannyer mon konpran dan lepase, kannel Sesel ti ganny vwar konman enn pli bon, lefet ki i organik. So, ki mannyer zot pou fer ki petet sinamonn Sesel i reganny son valer? Dezyenmman, mon pa konnen si petet Msye Remy ki pou reponn, me selman nou vwar ki i annan sa lide la pour zot al retir kannel, par egzanp, dan bann park nasyonal e osi lo bann later ki gouvernman pa ankor devlope. Me apre sa bann kannel pou ganny retire, gouvernman pou fer son lenfrastriktir, son lakaz and what not. Eski i annan en plan, akoz nou bezwen mazin soustenabilite osi kannel, eski i annan en plan pour replant kannel ler sa in ganny fer? An se ki konsern ou premye kestyon, kwa ki Sesel i annan pour ofer ki pou diferan avek Maldiv ek nou bann konpetiter? I vre ki ki'n arive, Sesel li, parey PS in fer resorti, letan lezot pei in al fortman dan sa sekter kannel, nou, nou'n plito viz anver lendistri touris e alor nou'n tant pour les sa deryer. Me sa siperyorite dan kalite nou bann prodwi, nou resours lokal ki Sesel i annan, i pou depas sa ki pour Maldiv e nou bann lezot marse, kalite ki kannel i annan Sesel, ki Sesel son kannel i annan, i enn ki vreman ganny apresye worldwide e malgre pour le moman market share pe ganny dominen par sa bann lezot marse, Maldiv e lot, mon konvenki ki bann marse tel ki bann marse Eropeen, Lanmerik, ki pe rod sa kalite pour fer zot bann kliyan, se sa ki zot pou rode. E loportinite ki nou annan ladan, se sa pri, sa valer ki nou kapab vann nou komodite. So, dan plas pe bezwen vann en kantite pour nou anmas menm kantite larzan, nou bezwen mwens kantite, me nou kapab anmas plis larzan. So, i dan sa kalite. E sa ki pou donn nou nou competitive edge lo nou bann konpetiter. Apre, Minis, mon pa'n aret ou pour kas ou line of thought, me selman Madagascar, pa Maldiv. Eskize. Wi, wi, wi. Eskize pour sa. Yes, yes. Lafason ki nou, nou ti pe mazin fer sa progranm dan National Park, i pa en keksoz nef sa, en, akoz nou deza annan nou bann, nou annan nou sirtou en gro prodikter ki deza pe eksplwat kannel dan National Park. Me kannel i en lespes ki pa mor ler ou koupe. So, i regenerate ase vit. So, nou, lafason ki nou, nou'n met sa bann plots, nou kapab garanti pour dir by the time zot in fini koup en bout, sa lot bout osi in fini rekonmans pouse. So, i sort of parey en crop rotation, kot toultan i pou annan sa resours. Me selman zis pour mansyonnen, fodre petet nou regard sa lendistri dan en lot fason osi. Akoz pa anpes personn fer plantasyon kannel osi. E annan ler ou fer plantasyon, sirtou si ou pou fer bann prodwi parey krill, ou kapab ganny bann pli bon prodwi. So petet osi, nou bezwen get dan sa fason osi, eventually, pour petet sekter prive osi antre dan plantasyon kannel osi. Diskisyon ki bezwen kontinyen arive, ganny fer. Me i annan dan sekter lagrikiltir, sa progranm agroforestry. Dan bann serten rezyon ti'n ganny idantifye pour fer plantasyon, petet parey fri a pen, zak, bann lezot fri ki sot. Me depandan lo sikse sa lendistri la, i annan bann posibilite ki sa i kapab ganny konsidere dan sa bann rezyon kot i pa neseserman later agrikiltir pour fer lagrikiltir normal, me pour fer bann prodiksyon parey, i kapab ede soutenir sa viabilite sa lendistri. So, i bann posibilite ki kapab ganny diskite. Ki gouvernman pou facilitate bann business owners avek kannel? I annan lezot led ki gouvernman pou offer zot, like money and, like, when it comes to exportation? Apre, i annan en fixed price ki zot pou mete ler zot pou export bann prodwi parey lesans e bann prodwi ki zot pou fer avek kannel. E osi, mon pe regarde si IDC pou involve dan zot proze as well. Mersi, Christophe, pour ou bann kestyon. OK, an se ki konsern bann led ki gouvernman pou pe donnen. So, lo komansman la, nou bezwen gauge, parski nou'n ganny bann demann, nou bezwen gauge ki mannyer sa sekter pe devlope. Pour le moman, gouvernman pe met a resours later, e sa i enn bann resours ki vreman, vreman rar, e sa i en gran komansman pour bann dimoun. An se ki konsern bann propriyeter prive ki petet zot annan later ki available, me zot anvi fer keksoz avek zot later, zot annan dekwa kannel lo la, zot kapab apros gouvernman e nou kapab ed zot, donn zot sa sipor pour zot kapab formil bann lagreman ouswa advertise e les bann, donn sa lyen between bann dimoun ki dan sa sekter ouswa dimoun ki anvi antre dan sa sekter, e donn zot sa kontak avek bann dimoun ki annan later. So la, i bann fason. An se ki konsern fixed price pour bann komodite, alors gouvernman pa la pour dikte ki pri ki ou pou al pour vann ou bann marsandiz. Konman en businessman prive, letan ou pou antre dan sa biznes, ou pou fini, i tou depan lo ou, ou pou annan en lekspektasyon. E tousala pou depan lo negosyasyon osi ki ou pou fer avek ou buyers aletranze. E sa dimoun osi bezwen regarde ki mannyer i gauge son prodwi avek bann lezot, bann konpetiter. So, tousala i bann fakter ki sa gouvernman pa pou kapab antre ladan. An se ki konsern partnership avek IDC, pour lenstan sa i en linisyativ pirman lo, from sekter, eskize, minister, IDC, malgre, wi, i en lakonpannyen ki owned by gouvernman. Pour le moman, nou pa ankor antre dan okenn diskisyon avek zot lo sa kote. Minis, apre la ou'n dir gouvernman pou met later a dispozisyon sa bann envestiser. Ki mannyer pou marse pour lo en baz en lease agreement? Petet sak envestiser pou annan en landrwa ki dedye zis pour li, ki mannyer pou marse en pti pe? Apre nou konnen dan leksplwatasyon kannel, lontan ti annan bokou bann kalorifer. Eski nou pe ekspekte vwar bann kalorifer retournen oubyen, parey zot in dir, zot in mansyonn bann fason inovativ ki zot ti a kontan dimoun i servi pour eksplwat kannel? Ki legzanp osi sa bann fason inovativ? Mersi. Ou de kestyon en pti pe teknik, me selman an gro, detay bann, pa loperasyon, eskize, detay prosedir ki mannyer pou ganny later pou ganny donnen, mon pou pas sa parol avek PS Nalletamby, i ava donn ou egzakteman ki mannyer, ki prosedir. Se pour sa rezon ki nou'n pran en pe letan, parski internally nou'n bezwen liaise avek tou nou bann partener, fer sir pour dir prosedir an plas pour nou kapab lans sa progranm. An se ki konsern inovasyon, wi, aktyelman, bann dimoun ki'n vin devan, ki anvi antre dan sa lendistri, i bann ki zot in idantifye bann nouvo fason pour zot fer. Savedir, i pou tou depan lo zot menm en pti pe. Si zot pou go back to the old ways of sa ekstraksyon, ouswa si zot pou servi bann fason inovativ, me selman along the lines ki Mon krwar lafason ki mannyer biznes prive i operate konmela, se ki nou rod en fason ki nou kapab prodwi plis, pli vit, pli vitman. Alor, sa i depan lo lefikasite. So, i dan zot lavantaz, i dan zot lentere pour zot servi sa bann means and ways of inovasyon, teknolozi pour antreprann li dan zot fason, dan zot bann prosedir, pour ki alafen di zour sa profi ki zot gannyen i kapab double, triple, e zefor ki zot pe met dan sa biznes osi, an term kantite labor ki zot bezwen, tousala i redwir e alafen di zour zot pou pli benefisye. Konsernan lease, i pa neseserman pran lease. Bann later, par egzanp, later SNPA, i pou ganny tender, e i pou annan en kontra ki renouvle. Se sa pratik ki pe servi ozordi, se annual contract ki ganny renouvle. Me sak operater i ganny li en kare within which he operates. Mon krwar en kestyon sete, eski sakenn pou annan en bout later? Wi, i en morso later ki ganny demarke, e ou annan proper points kot ou referans i ete. E ou ganny ou teren, en baz anyel, atraver sa tender ki ganny fer, e sa i ganny renouvle anyelman. SNPA, mon krwar Msye Remy petet ti pli byen pour koz lo la. E zot annan zot annual checks ki zot fer. E vi ki dan en national park, i kapab annan nesesite ki sa loperasyon i bezwen arete. Se sa rezon mon krwar ki zot pa donn en long term lease. E i napa gran lenvestisman ki ganny fer la. So it's not an issue vreman. Akoz napa nanryen gro pour al tire konman batiman, ouswa lekipman, gro lekipman ki baze la, ki ou bezwen garanti, ou bezwen gran zefor pour met keksoz la. So i baze lo en annual contract ki, tan ki ou pe respekte zot norm, e i annan kannel pour retire. Dapre mon konpran, sa i reste, i fezab pour kontinyen renouvle. Lafason ki nou anvi ki sekter prive i regard sa progranm, i fodre i vize lo sa morso valer azoute. Se akoz la ki annan sa reveni, la ki annan sa valer. Savedir, regard lo sa prodiksyon apre osi. So, i enportan pour ki sa dimoun ki pe al antreprann sa biznes, i pe viz ver sa valer azoute, akoz se la ki annan sa larzan ladan. Petet how soon ki zot pe ekspekte sa bann proze leksplwatasyon kannel demare? E zot in dir nou annan sis, set envestiser deza. E zot pe ekspekte bann lezot nouvo ki pou vini. Apre, eski zot pou ankouraz osi bann partenarya ant envestiser lokal avek bann etranze? In terms of bann prosedir tender, sa i plizoumwen ganny finalize, i dan dernyen staz avek Procurement Oversight Unit. So, posibleman dan prosen 2 semenn, nou pe kapab, maksimum, ki nou pou kapab sorti avek sa piblikman, met sa tender deor. An se ki konsern bann partnership e pour bann lezot dimoun, la nou pe lans en lapel ki imedyatman, sa i imedyatman. So, alokasyon, si zot idantifye morso later, zot okouran pour dir wi, zot idantifye, i annan sifizaman kannel ladan pour eksplwate, lo la, eskize, pour eksplwate, zot fer zot laplikasyon kot SIB e prosedir neseser pour ganny fer, pour zot kapab komanse. Me ankor, petet mon ava lans en lapel avek bann dimoun ki pe al viz ver sa biznes, ki zot viz valer azoute. Savedir, ensure pour dir zot annan sa posibilite, sa mwayen apre, e sa lespri pour al viz ver valer azoute. Me non pa zis tir kannel koumsa menm, akoz la, nou vreman anvi ed zot pour ki zot anmenn, zot kapab ganny sa maksimum benefis de sa laktivite. Dezyenmman, ou'n demann mwan an se ki konsern bann partenarya avek bann etranze. Pour le moman, sa progranm pe ganny lanse zis pour Seselwa, pour le moman. Alor, nou bezwen regarde, nou gauge nou potansyel avek nou bann Seselwa premye. E ofiramezir nou ava regard devlopman e nou ava vwar si nou bezwen revwar sa lapros. Pour le moman, si mon konpran zot byen, bann plot in ganny idantifye lo Mahé. Yes. Petet bann Pralinwa, oubyen bann dimoun sorti La Digue, zot pou kapab vin Mahé pour partisip dan sa aktivite. Si wi oubyen non, kan petet zot, posibleman zot pou al lo sa de lezot zil? E kan zot pou move ek proze lo sa de lezot zil. I annan osi en plot ki'n ganny idantifye lo Praslin. OK. Petet mon mank dir sa. I Grand Anse oubyen Baie Ste Anne? Non, i la, akoz Praslin napa bokou resours, so nou'n idantifye pour en dimoun kapab eksplwate. OK. So nou donn li en pe all over the place, depandan lo ki bor ki annan. Kot li annan, wi, over the island. Non, non, kot i annan dan National Park, me i gran, so i annan bout Baie Ste Anne, i annan bout Grand Anse. Mon konpran, OK. So, i zis sa dimoun ki pou al. Wi, wi, pour le moman. Yes. Menm later i maye, pa fer nanryen, kanmenm reste Silhouette. Wi, se Seselwa, so. Seselwa. So, tou dimoun i. Selman natirelman, petet i pou pli fasil. I pou pli fasil. Selman i annan plan pour, menm Silhouette parey ou'n dir, petet sa dan zot plan a lavenir pour al lo sa bann. Definitivman, definitivman. Partou kot i annan posibilite, parski parey mon'n eksplike, kannel i en resours ki la, i an abondans, i ler ou regarde, i larzan ki pe asize, dan lot mo. E alor, si posibilite, servi sa resours pour fer li konman vin en sours reveni pour en endividi, pour en biznes, ki sa i ava dekoul dan lekonomi, nou bezwen siport sa. OK. Minis, ou'n dir zot pe ankouraz bann envestiser ki pou fer prodwi valer azoute. Si en dimoun li annan en propriyete, i annan kannel lo la, i pa anvi devlop kannel li. Petet i zis, swa i donn en kontra en lakonpannyen ki pe prodwi kannel, oubyen petet i rod dimoun ki fer bat son kannel apre i vann avek en distilri. Eski zot pa pe ankouraz osi sa bann fason bann lenvestisman en pe lateral kot en dimoun ki pa anvi al process kannel, i pa anvi al dan distilri, selman i annan kannel ki i anvi vann. Eski i pou ankouraze sa? Definitivman, sa i an liny avek opsyon nimero 4 ki mon'n koz lo la. Opsyon nimero 4, sa i bann dimoun ki annan later. So, i pa neseserman ki li i anvi al direkteman dan sa sekter, me i annan sa resours, nanryen pa anpes li pour les en dimoun antre, retir, harvest sa kannel. E apre, li i ganny son mwayen larzan. Basically, nou pe dir, nou pe lans en lapel, annefe, avek bann dimoun ki annan resours a zot dispozisyon, ki annan later, gran morso later, ki zot pa pe servi. E bokou fwa nou annan bann later ki petet zot napa finansman pour devlope, me selman sa bann resours i la, kannel i la lo sa later. Alor, rod en fason, ou a ganny en fason ganny en larzan dan lentermedyer, e se sa bann lespri ki nou pe esey ankouraze dan bann dimoun. Sak envestiser ou dimoun ki annan propriyete, zot pou lib pour deside konbyen pour vann zot kannel oubyen pou annan serten pri, serten barenm ki gouvernman pou etabli. La ou pe koz bann propriyeter prive. Wi. Se sa, propriyeter prive, i pou lib pour li dir ki pri ki li i anvi vann son kannel, me lo lot kote osi, ou pou annan sa dimoun ki pou pe aste, savedir sa buyer osi ki pe al prodwi pour fer valer azoute, alor li osi, i pou konnen eski sa pri ki i pe al aste i enn ki pa pou fer, ki pa rantab, esansyelman. So, sa i ava negosyasyon ki i ava ganny antreprann ant sa de parti. Se la osi ki sa News Extra i terminen. Mersi pour swiv.